Nuin tayo sukimatin, nagiti sorsurat, iso, nagiti napudno idi, amamadto, ken ingana iti ay na pong Hesus Kristo, ken kadagiti adalan na. Imay dalaeng iti lukot iti pagbasaan, nga digitoy iti pagi, basbasaran da idi, gapo iti palingipagpagnada, kadagitoy anay lanad, iti linaon, iti Biblia. Haanda nga nag-aramat iti sabali nga nyaman nga pagdayaw da iti Diyos no diket digitoy iti napudno nga iso iti padagasidegda iti Diyos kadagiti kapanpanunutan agturong kenkuana. Taadda digitoy apamanetnet nga kinunana iti Hebreo 10 iti city. Kinunak nga rod adtoy umayak iti lukot iti pagbasaan na isurat iti baypan kanyak. Dita ti sinasawidi na pong Hesus Kristo kung kastamet digiti nagakauna idi amamadto nga digitoy laeng iti inda inyad adal. Iso nga paikutin tayo dagiti lakudrepan apan panunot tayo no anya iti rebbeng nga aramiden iti tunggal panagdayaw iti Diyos. Alaen tayo kadagiti umiso intayo pilyen intayo ornosen dagiti kay papanan na anas sayaat. Iso digitoy tinna ibagbaga nga nakumpliton iti linaon ti Biblia ket dayta tintayo ipalpalawag. Digitoy haan lang abareng-bareng digitoy akay papanan na. No diket digitoy ti sukimaten tayo adalen tayo iti ituturong tayo iti Diyos. Takinunana iti umuna Korinto 14 iti 22. Iti kasta dagiti sasao may paayda pagilasinan. Tadigito iti pagilasinan saan dagiti mamati. No diket dagiti mamati. Isu nga nung mamati ka digitoy isu digitoy iti umiso ngem iti pamadto may paayda apagilasinan saan adagiti mamati no diket kadagiti mamati. Isu digiti apagsasao nga kababagas kadagiti sasao betlaeng. Isu nga digitoy iti napateg kadagiti espiritu tayo betlaeng nga iyasidig tayo iti Diyos digita. Takinunana digitoy apagsasao iti umuna Korinto 14 iti 31. Tamabalinyo amin iti agipadto amasagsagalanad tapno isuda amin masursurwanda ket isuda amin mabagbaganda. Isuda itoy mabalin tayo iti agisuro kuno agipadto hanla nga digiti nangato alat tao kay bagbagada juray kada tayo anababa. Kaya tayo dayta ta parehas tayo metlaeng at tao ida. Haan tayo nga agbuteng no adda tayo iti kinasayaat nga agakmen. So di kita rabsat ti napateg haan tayo agbuteng no may panggep iti Diyos. Ngayon tayo aramiden iti pagayatan na. Takinunana ito muna Korinto 13:9. Paamo tayo iti dadduma apaset ket padtuantay iti dadduma apaset. Dayta tinaylanad ti linaon ti Biblia. Isu nga mabalin tayo iti agsukimat basaen
kanin tayo iadal nigiti hanpay amakamo iti kay papanan iti linaon iti Biblia taado iti nasipnget iti panagpanpanunot na ket datayo intayo ipalawag kadagiti kay papanan na isu kay nak ipapaabot kada kayo digitoy taraytoy iti pakaadalan pakatinggaran pakababalawan kadagiti su amin nga ramid nasaya at man ken iti dakes tubngaren so dayta isu nga agyaman no maawatan nyo kadagiti kay papanan na nigitoy ngayon nak hidaddadot kada kayo ket agyamanak iti Dios Ama nakabalin iti so amin amen.